מיר האבן גערעדט לעצטן שיעור וועגן מאכן סאלאט, אז אויב עס איז בעסער צו מאכן אז די שטיקעלעך, די טאמעיטעס מיט די אוגערקעס זאלן זיין גרעסערע שטיקלעך, ווייל אויב מען מאכט דינע שטיקלעך איז דאס טוחן. ווי איז אבער אז מען לייגט אריין אין דעם ציבעלע אדער רעטעך, וואס צוליב זייער שארפקייט מאכט מען נישט קיין גרויסע שטיקלעך, וויל מען שניידן דינע שטיקלעך, איז וואס איז די עצה? די עצה איז אז מען זאל דאס שניידן גלייך פארן עסן, מען זאל דאס נישט שניידן אינדערפרי אויף די סעודה וואס וועט זיין בייטאג, נאר בשעת מען גייט שוין ארויס פון שול און מ'איז שוין אויפן וועג אהיים בערך יעמאלט זאל מען אנהייבן שניידן די ציבעלע מיט די רעטעך. דארטן איז פארהאן א עצה אז מ'קען מאכן גרעסערע שטיקלעך קען מען מאכן אפילו אינדערפרי. אויב מען וויל מאכן דאס אויכעט קליינע שטיקלעך דארף מען דאס אויכעט מאכן נאכן עסן. נאכן דאווענען. דאס איז אלץ ביי א סאלאט פון אוגערקעס מיט טאמעיטעס מיט ציבעלע מיט רעטעך. וויאזוי מען צוקנעקט א איי, הארטע אייער, איז דארטן דער צוקנעטן מאכט מען דאך גאר קליינע שטיקלעך, לכאורה וואלטן דארטן אויכעט געדארפט אז מען זאל דאס צוקנעטן גלייך פארן עסן, מען זאל דאס נישט קענען צוקנעטן אינדערפרי אויף דעם עסן פון נאכן פון בייטאג. דארטן ביים קנעטן די אייער איז פארהאן נאך א פראבלעם מיט דעם שפעטער צוזאמענמישן מיט מייאנעז אדער מיט אויל וואס דאס איז לש, אבער נישט וועגן דעם רעדן מיר, אפשר וועגן דעם וועט מען רעדן אין איינע פון די קומענדיגע שיעורים. און דאס וואס מען מאכט מיט א גאפל, דאס מאכט מען. דאס וואס מען מאכט מיט א גאפל, לכאורה וואלט דאס דאך געווען די זעלבע זאך, אז וויבאלד מען צוקנעט עס אויף קליינע שטיקלעך, דארף מען דאס טון גלייך ארויסגייענדיג פון שול גלייך פארן עסן. איז אבער לפועל ניט אזוי. לפועל די צוקנעטן די אייער האט גאר א אנדער דין, וואס דארטן דארף מען ניט חושש זיין, און מען קען עס צוקנעטן אינדערפרי כדי צו עסן דאס שפעטער בייטאג. וואס איז די חילוק צווישן אייער מיט סאלאט? וועלן מיר ערשטנס זען דאס אינעווייניג, און שפעטער וועלן מיר זען וואס דער טעם אויף דעם איז. זאגט ער אויף דעם אין סימן שכ"א סעיף ט', אין סעיף ח', אז כל דבר הראוי לאכילה כמות שהוא ואינו גידולי קרקע, וואס דאס איז דאך די אייער אדער קעז אדער פלייש וואס דאס מען קען עס עסן ווי דאס איז און ס'איז נישט קיין גידולי קרקע, שאין במינו טחינה כלל, כגון בשר מבושל או צלי או גבינה וכיוצא בהן, מותר לחתוך דק דק אפילו שלא לאכול מיד. פארוואס איז דארטן אנדערשט? פארוואס דארטן קען מען מאכן אינדערפרי אויף בייטאג? זאגט ער מפני שאין טחינה באוכלין. וואס הייסט שאין טחינה באוכלין? מיר האבן דאך שוין אפגערעדט אז עס איז פאראן באמת א דעה וואס האלט אז יעדער זאך וואס מען קען עסן איז דאס נישט קיין איסור פון טחינה. טחינה איז אזוי ווי ווייץ וואס דאס איז נישט קיין מאכל נאך, און נאכדעם וואס מען צורייבט דאס ווערט דאס א מאכל. מה שאין כן דא אז ס'איז אוכלין איז דאס כמות שהוא, איז אפילו אויב איך צושנייד דאס איז דאס אויכעט נישט קיין פראבלעם. אבער מיר פסק'ענען דאך ניט אזוי, ס'איז פאראן אין דעם א מחלוקת, און מיר פסק'ענען אז ביי סאלאט איז אויכעט דער דין פון טוחן, און מען דארף דווקא פארן עסן, ווייל ס'איז דרך אכילה, און וואס זאגט ער מיר דא ביי די קעז מיט די פלייש אז דאס דארף מען נישט גלייך פריער, פארוואס? ווייל אין טחינה באוכלין איז באמת זאגט ער דא אין טחינה באוכלין, ער זאגט דעם טעם איז דאס, אבער ער זאגט נישט אז דאס איז נישט גענוג, ווארום מיר פסק'ענען נישט ווי יענע דעה. יענע דעה איז א דעה פון תוספות מיטן רא"ש מיטן רמב"ם, זיי האלטן אז יעדער זאך וואס מען קען עסן ווי דאס איז, האט דאס נישט קיין דין פון טחינה, און זיי האלטן ביי סאלאט איז זיכער נישטא קיין פראבלעם. זיי האלטן די גאנצע די גמרא זאגט טחינה דאס איז נאר ביי בוריקעס ווייל מען קען עס נישט עסן ווי דאס איז. אבער מיר פסק'ענען נישט אזוי, מיר פסק'ענען אז ביי סאלאט איז אויכעט פאראן, און ווי ער זאגט אין סעיף י', וכל זה בדבר שאינו גידולי קרקע וועלן באלד זען, אבל כל דבר שהוא מגידולי קרקע אפילו הוא אוכל גמור, מ'קען עס עסן ווי דאס איז, יש בו משום טוחן. איז במילא איז דארטן ווען ער רעדט וועגן די קעז מיט די פלייש זאגט ער אז דאס איז וויבאלד אז יש בתוכו אז דאס מ'קען עס עסן ווי דאס איז, האבן מיר איין דעה וואס איז מתיר, וואס מיר פסק'ענען נישט אזוי ווי די דעה. ווען פסק'ענען מיר יא ווי די דעה? ווען ס'איז נישט קיין גידולי קרקע. וואס האלט מען אז ס'איז נישט קיין גידולי קרקע? ווייל דא איז פארהאן נאך א מחלוקת. פארהאן פוסקים וואס זאגן אז די גאנצע איסור פון טחינה איז נאר ביי ווייץ, ביי גידולי קרקע, ווייל יש במינה וואס מ'איז טוחן, מה שאין כן ביי אנדערע זאכן איז נישטא קיין דין פון טחינה, דערפאר ביי אייער מיט קעז מיט פלייש איז נישטא קיין דין פון טחינה. מיר פסק'ענען נישט ווי די דעה. וואו זעען מיר אז מ'פסק'נט נישט ווי די דעה? זעען מיר אין סימן ש"ב, זאגט דער אלטער רבי, ברענגט אראפ דער אלטער רבי, אז אמאל גייט מען אין א בלאטע, און ס'ווערט אויף די קליידער ווערט א שטיק בלאטע, און ס'טריקנט זיך אויס, וויל מען דאס צורייבן, טאר מען ניט, פארוואס? ווייל ס'טוחן. ס'רעדט זיך וועגן בלאטע, ס'איז נישט קיין גידולי קרקע, ווייל מ'פסק'נט נישט ווי יענע דעה. זאגט ער דארטן יש אומרים שאפילו לשפשפו מבפנים אסור, ואינו צריך לומר לגרדו, לשפשפו מבפנים אז ס'איז פארהאן בלאטע פון דרויסן וויל איך פון אינעווייניג אז ס'זאל זיך צורייבן, דאס טאר מען ניט, און זאג איך איך וויל עס אפרייבן מיטן האנט פון דרויסן, טאר נישט, ווייל ס'איז טוחן, ואינו צריך לומר לגרדו, מפני שטיט היבש מתפרע לפירורים דקים על ידי שפשוף או גרירה, גרידה אדער שפשוף מבפנים אדער גרידה מבחוץ, הרי זה כעין תולדת הטוחן שמחלק גוף אחד לגופים דקים הרבה, האלט מען דאך אז מ'טאר נישט אפילו נישט קיין גידולי קרקע. איז וואס איז סוף כל סוף דער היתר ביי קעז און ביי פלייש און ביי אייער? איז דער היתר דארטן ווייל דארטן פארלאזט מען זיך אויף ביידע זאכן צוזאמען, אויף די דעה פארלאזט מען זיך נישט און דערפאר טאר מען נישט רייבן קיין ערד, אויף די דעה פארלאזט מען זיך נישט דערפאר טאר מען נישט שניידן קיין סאלאט קליינע שטיקלעך, אבער בשעת ווערט ביידע צוזאמען יעמאלט פארלאזט מען זיך אז ס'איז נישטא אין דעם קיין טחינה. פארוואס זאגט די אלטע רבי אין טחינה באוכלין? ער פעלט אויס, ער רעדט דאך נישט אזוי, ער זעסט דאך ער זאגט אזא שפראך מען זאל וויסן אז מען איז מצרף יענע דעה, אבער אין סעיף י' זאגט ער עס איז נישט אזוי. אין טחינה בדבר שאין גידולי קרקע, ווען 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 גוט, אבער ער זאגט, גוט, אבער דאס מיינט ער דאך צו זאגן, דערפאר זאגט ער אזוי, אבל כל דבר הראוי לאכילה כמות שהוא. דאס איז דער עיקר טעם, ווייל דאס איז נישט קיין ווייל אין טחינה באוכלין, אבער מען פארלאזט זיך נישט אויף דעם, אבער אינו גידולי קרקע, במילא איז אין במינו טחינה כלל, כגון בשר מבושל על צלי או גבינה, וכיוצא בהן, מותר לחתוך דק דק אפילו שלא לאכול מיד. סוף כל סוף דארטן וואו ס'איז פראן ביידע טעמים, סיי נישט קיין גידולי קרקע, און סיי מען קען עס עסן ווי דאס איז, האט עס בכלל נישט קיין דין פון טחינה, במילא ווארט מען וועט זיך מאכן עס אינדערפרי אויף בייטאג, דארטן דארף מען מאכן גלייך ס'זאל זיין דרך אכילה, דא האלט מען עס איז נישט קיין דרך אכילה, ס'איז נישט די מלאכה. און דערפאר איז געבליבן אזוי, אז אויב מען מאכט סאלאט אויף קליינע שטיקלעך, אדער מען שניידט ציבעלע מיט רעטעך אויף קליינע שטיקלעך, דארף מען. מאכן דאס גלייך פארן עסן, יעמאלט איז דרך אכילה. פריער טאר מען ניט, מה שאין כן מיט גרויסע שטיקלעך איז נישט קיין טחינה. די זעלבע זאך איז אויכעט אויב עס איז נישט קיין גידולי קרקע און ס'איז ראוי לאכילה. איז מען מצרף ביידע דעות און מען זאגט אויכעט עס איז נישט קיין טחינה, וויבאלד ס'איז נישט קיין טחינה קען מען מאכן אינדערפרי אויף בייטאג, פארוואס ניט? וואס מיינט גרויסע אדער קליינע שטיקלעך? האט מען שוין גערעדט אז איך ווייס נישט שטייט דארטן ביז מען מאכט שפענדלעך הייסט שוין קליינע שטיקלעך איז אונזערע שוועבעלעך איז שוין קליינע שטיקלעך ווייס איך נישט פונקט דעם שיעור אבער לפועל זעהט אויס וואס ער מסביר אז די אוגערקעס מיט די פאמידארן קען מאכן גרעסערע שטיקלעך אבער די ציבעלע מיט די רעטעך מאכט מען ניט קליין קליין קיין גרויסע שטיקלעך מאכט קליינע שטיקלעך פארשטייט מען מער ווייניגער וועגן וואס עס רעדט זיך. ממילא איז געבליבן אז אייער מיט הארטע אייער מיט קעז, הארטע קעז מיט הארטע פלייש, וואס מען דארף עס בדרך כלל צושניידן אויף שטיקלעך אויף צו קייען בעסער, און בפרט אויב מען גיט דאס אויף עסן קליינע קינדער אדער עלטערע מענטשן, מאכט מען עס גאר אויף קליינע שטיקלעך, דארף מען נישט איבערטראכטן און מען קען עס טון רואיגערהייט אפילו אינדערפרי אויף פארנאכט. אפילו אויף אריבייסן? וועגן דעם ט'מען רעדן. פון דעסוועגן זאגט ער אז מיט אריבייסן טאר מען נישט. א כלי וואס איז געמאכט געווארן אויף דעם טאר מען נישט. שטעלט זיך די שאלה פארוואס ניט? בשלמא וואס האט מען גערעדט וועגן די סאלאט האבן מיר גערעדט אז מיט אריבייסן דער גאנצער היתר איז ווייל ס'איז דרך אכילה, און דרך אכילה איז בשעת עס איז אן א ספעציעלע כלי, אזוי ווי מיר האבן געלערנט ביי בירור אז בשעת מ'איז בורר אוכל מתוך פסולת לאלתר לאכלו לאלתר מעג מען, אבער אויב ס'איז מיט א כלי וואס איז געמאכט געווארן אויף דעם איז נישטא קיין היתר ווייל עס הייסט נישט קיין דרך אכילה, די זעלבע זאך דא הייסט עס נישט קיין דרך אכילה, דאס איז אלץ בשעת מ'רעדט וועגן גידולי קרקע וואס א מלאכה, דער גאנצער היתר ווייל מ'מאכט דאס פארן עסן ווייל ס'איז דרך אכילה, אבער אז מ'מאכט עס מיט א כלי הייסט עס נישט קיין דרך אכילה, מה שאין כן ביי נישט קיין גידולי קרקע וואס מ'קען עסן, וואס דאס אינגאנצן נישט קיין טחינה, און וועמען ארט וועמען איך מאך דאס, ס'איז נישט קיין די מלאכה פון תורה פון תוכן, איך דארף נישט אנקומען צו ס'איז דרך אכילה, אפילו ס'איז נישט קיין, וואלטן דאך לכאורה. וואלט מען געדארפט קענען אפילו מיט א זאך מיט א כלי וואס איז געמאכט געווארן אויף דעם, זאגט ער אז מען קען נישט, און ער איז מסביר פארוואס מען קען נישט, בשלמא ביי סאלאט טאר מען נישט, וויבאלד דאס איז נישט קיין דרך אכילה, אבער דא קען מען נישט זאגן דעם טעם, און וואס איז דא דער טעם וואס מען טאר נישט, לאמיר זען וואס ער איז מסביר, אבל אסור לגוררה דק דק במרק חרוץ באלפיפיות, מיט אריבייסן טאר מען נישט, אפילו כדי לאכול מיד. שטעלט זיך די שאלה, ס'איז פארהאן צוויי טעמים וואס איז נישט קיין טוחן, ערשטנס ווייל ס'איז נישט קיין גידולי קרקע, צווייטנס ווייל איך נעם נאר וואס איז מיד, און פונדעסטוועגן טאר מען נישט. בשלמא דעם היתר פון מיד פארשטיי איך. אז ביי אריבייסן איז ניטא דער היתר פון מיד, ווייל ס'איז נישט קיין דרך אכילה, אבער דער היתר איז נישט קיין גידולי קרקע, וואס איז דער טעם וואס זאל נישט העלפן? איז ער מסביר, דכיוון שהכלי מיוחד לכך הרי זה דרך אכילה, דא איז נישט דער טעם מצד מלאכה. איז דער אונטערשטע שורה מיט א אייער מיט א גאפל און זיכער מיט א. ניין, א גאפל איז געמאכט געווארן אויף עסן. א כלי וואס איז געמאכט אויף עסן, מען קען מיט דעם אויכעט, אבער טאמער ס'איז א ספעציעלע כלי נאר אויף טוחן זיין, דאס איז דרך עובדא, דאס איז דרך אל, גוט איך ס'איז נישט קיין שינוי, אבער ס'איז געמאכט געווארן אויף עסן, און ממילא איז נישט קיין כלי וואס איז געמאכט געווארן אויף דעם. במילא וואס יא? ס'איז פארהאן אמאל אז מ'מאכט אסאך אייער, איז פארהאן א ספעציעלע, פארהאן א ספעציעלע כלי וואס ער האט אסאך לעכערלעך און מ'קוועטשט איז די אלע אייער צוזאמען ווערט עס, יענץ קען מען ניט, פארוואס איז דאס נישט קיין מלאכה פון טוחן, נאר דער טעם איז ווייל ס'איז עובדין דחול, פארוואס טאקע עובדין דחול? וואס טו איך דא? איך צוקוועטש, פארוואס עובדין דחול? גיט ער צו א הסברה פארוואס איז עס עובדין דחול, כמו שחיקת תבלין במדוך ובמכתשת, דאס איז אזוי ווי בשעת איך האב ingredients, היינט קויפט מען אלץ צוריבענע פארטיגע, אמאל פלעגט מען דארפן נעמען און צוקלאפן, פלעגט יעדער איינער האבן אין שטוב א ספעציעלע כלי, און מיט א קלאפער וואס איז דא צום סוף גייט אזא כדור. א אייזערנע כדור, מען קלאפט מיט דעם צוקלאפט זיך עס, איז דאס טאר מען נישט מן התורה, מיר וועלן באלד זען די פרטים. אפילו בעל חי. אפילו, מיר וועלן באלד, מען רעדט דאך וועגן תבלין. ביי תבלין טאר מען דאס ניט, תבלין במכתש ומכתשת טאר מען נישט בעיקר הדין, מיר וועלן באלד זען די פרטים, און דא בשעת איך צוקוועטש די אייער אדער די קעז מיט א ספעציעלע כלי איז דאס ענדליך צו דאס וואס איך טו מיט א ספעציעלע כלי אויף צו קלאפן די תבלין, תבלין צו קלאפן מיט א ספעציעלע כלי איז אסור מן התורה, און דא איז דאס ענדליך, דערפאר ווערט דאס עובדין דחולין. ס'איז אזא מין סארט הסברה. דאס הייסט אז צו קלאפן אייער טאר מען נישט ווייל ס'איז ענדליך צו צוקלאפן תבלין מיט א ספעציעלן מדוך, און דארטן איז אסור מן התורה, איז ווערט דאס דא א עובדין דחול. דרך חיל. א עובדין דחול איז נישט קיין, בדרך כלל עובדין דחול איז. בדרך כלל, דא זאגט ער נישט, ער זאגט נישט עובדין דחול, ער זאגט דרך חיל. ווייל דאס אזוי ווי, פארוואס איז דאס דרך חיל? ווייל דאס איז ענדליך צו קלאפן תבלין במדוך און תבלין, אזוי האבן די חכמים מחליט געוועזן, דאס איז נישט קיין זאך, זיי האבן מחליט געוועזן אז עס מיט דערפאר קוקט עס אויס אזוי, דערפאר זאל מען דאס נישט טון, במילא קען מען נישט צוקלאפן מיט א ספעציעלע כלי וואס איז געמאכט געווארן אויף דעם, און ער זאגט אז ס'איז אזוי ענדליך ווי תבלין. איז לאמיר זען וואס איז דער דין פון תבלין, דארטן איז דאס א גמרא מיט א דין אין שלחן ערוך מיט עטליכע פרטים, און שפעטער וועלן מיר פארשטיין פארוואס דאס איז ענדליך ווי דארטן און ווי זענען דא די דינים. הערט זאגט די גמרא אין שבת קמ"א עמוד א', הני פלפלי, פלפלין דאס די שארפע רעטעניש, שארפע פעפער איז עסט מען נישט פאר זיך, מען צוקלאפט דאס און מען מישט עס אריין אין א מאכל געבן אין אים א שארפקייט, הייסט דאס תבלין. מידק זאגט די גמרא מידק בקתא דסכינא שרי, איך וויל עס צוקלאפן זאל איך נעמען א מעסער, דער הענטל איז א האלצערנער, צוקלאפן מיט דעם הענטל, ס'איז א גרויסער שינוי. גוט, א שינוי מעג מען. אז איך צוקלאפ עס מיט א מכתשת, דאס איז דאך ממש טוחן. אבער איך מאך עס מיט א שינוי, מעג מען. שטעלן זיך גלייך אלע די שאלה, וואס איז דאס פאר א גמרא? וואו געפינט מען אז ס'איז אסור מן התורה, בשעת מ'מאכט א שינוי מעג מען, מאכט א שינוי דארף מען זיין אסור מדרבנן. לאמיר זען ווי דער עגלי טל שטעלט זיך אויף דעם, ער איז מסביר אלע ל"ט מלאכות, ער קומט צו די מלאכה, זאגט ער ער פארשטייט עס נישט, זאגט ער עפעס א פשעטל, אבל מותר לכתוש ביד הסכין ובשולי הקערה ואיני חושש, יראה לי דאפשר אין להטיל רק מה שצריך לאכול לאלתר. סוף כל סוף דער היתר איז ווייל מען מאכט עס לאלתר. נאר פון דעסוועגן אין דעם גופא דארף מען א שינוי. אזוי לייגט זיך מיר, פארוואס מוז מען זאגן אזוי? ווייל אן דעם איז שווער, ראוי להתבונן בטעמא דמילתא, מאי שנא מכל מלאכה דאסור כלאחר יד מדרבנן, על כל פנים, והכא מותר לכתחילה. איז אפשר רעדט זיך עס אויף אזא אופן. ס'איז א דרך תירוץ, אבער לפועל בלייבט נישט אזוי, מיר וועלן באלד זען אז ס'איז נישט אזוי, דער אלטער רבי און די ראשונים זאגן נישט אזוי, שטעלט זיך בלייבט די קשיא, פארוואס האט מען מתיר געוועזן מיט א שינוי? שטעלט זיך אויף דעם דער שבלי הלקט און פרעגט די שאלה, זאגט דער שבלי הלקט, אין שבלי הלקט סימן צדיק ב', זאגט ער אין דעם צווייטן קטע, ואי איכא דקשיא ליה, מען קען פרעגן א קשיא, כיוון דכדרכו חייב משום טוחן, על ידי שינוי פטור אבל אסור ליהוי. תשובה, יא איינער האט אים געפרעגט די קשיא, תשובה, ענפערט ער אים, קתא דסכינא שינוי גמור הוא, דבין מדוך של אבן למדוך של עץ הוי שינוי, כדתנן בפרק קמא דביצה וקתא דסכינא הוי שינוי גמור, הלכך מותר לכתחילה, דא איז א צווייענדיגער שינוי, וואס איז א צווייענדיגער שינוי? ס'איז פארהאן א זאך א מדוך של עץ, וואס הייסט א מדוך של עץ? עץ הפרה, היינט נוצן מיר א האלצענע לעפל פאר בדיקת חמץ, אויף וואס איז געמאכט געווארן א האלצערנער לעפל? אויף מישן דעם טאפ אויפן פייער. ס'זאל זיך גוט אויסמישן, מגיס זיין, האט מען געהאט א האלצענע לעפל און א גרויסע לעפל, מען פלעגט מיט דעם דרייען. זאגט די גמרא אז אפט מאל הייסט עס א שינוי, אז מען צוקלאפט מיט אזא לעפל הייסט דאס א שינוי, ווייל דאס איז דאך נישט קיין מדוך, איז דאס א שינוי. דא טאר מען נישט. תבלין טאר מען נישט מיט א עץ הפרור אויכעט. נאר וואס? נעם א מעסער, דער מעסער האט דאך א הענטל, און דער הענטל איז דאך פון האלץ, און דו קלאפסט מיט דעם הענטל פון האלץ, דאס איז שוין גאר א גרויסער שינוי, און אזא שינוי האט מען מתיר געוועזן. וואס האט מען מתיר געוועזן א גרויסן שינוי? איז סוף כל סוף מען עסט עפעס מוז מען האבן א טעם, האט מען די חכמים מחליט געוועזן אז מ'איז מיקל, אבער מ'איז מיקל מיט א גרויסן שינוי. דאס ענטפערט דער שבלי הלקט. און באמת. איז דאס הייסט עס איז בצירוף מיטן טעם פון עגלי טל? ניין, דער עגלי טל זאגט אויף גלייך, ער זאגט נישט אויף גלייך, באלד וועלן מיר זען ס'איז לאו דווקא גלייך. מיט א גרויסן שינוי האט מען מתיר געוועזן. פאראן א דעה, דער רמב ם האלט אז דאס איז אויכעט נישט גענוג. אז וואס? דאס איז אויכעט נישט גענוג, מען דארף האבן נאך א גרעסערן שינוי. וואס איז נאך א גרעסערן שינוי? אין א אין א אין א מכתשת וואס מען צוקלאפט איז פארהאן צוויי חלקים, דער טעלער, ס'איז א ספעציעלער צאל טעלער וואס מען קען קלאפן אויף אים. א סטופקע האט עס אמאל געהייסן. יעס. יעס, און פארהאן דער קלאפער. דא דעם דער דער כלי זאל אויכעט נישט זיין קיין מכתשת, נאר וואס? מען זאל קלאפן אויף א פשוטע טעלער. מיט דעם הענטל פון מעסער אויף א פשוטע טעלער, דאס איז גאר א גרויסער שינוי, און דאס האט מתיר געוועזן, ווי זאגט דער רמב ם, צריך להדק פלפלין פלפלין וכיוצא בהן ליתן לתוך המאכל בשבת הרי זה כותש ביד הסכין ובקערה, אין א טעלער. ולא במכתשת. הייסט מען דארף האבן צוויי שינויים. טייטשט אויס דער טז פארוואס דארף מען טאקע צוויי שינויים? פירוש, אבל לא במכתשת דהוי דומיא דחול, אויב דער אונטן איז אזוי ווי מכתשת איז שוין דורך די דחול, דארף מען האבן צוויי זאכן, סיי דער קלאפער זאל זיין מיט א שינוי, סיי דער מקבל זאל זיין מיט א שינוי. אזוי האלט דער רמב ם לפי דעם פירוש פון טז. וואו געפינט מען אז א שינוי גמור זאל זיין אנדערש? דא זאגט מען אז דא איז די יוצא מן הכלל, דערפאר דער אבני גלעזער בלייבט מיט א שאלה, מען געפינט עס נאר דא, און דער טעם איז מסתמא ווייל אין יענע צייטן האט מען עס געמוזט, מען מאכט מען שטעלט עפעס צום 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 טיש, מוז מען האבן אין דעם א טעם, און און שטייט אין די גמרא אין אין הלכות יום טוב אז מען מעג עס טון יום טוב, פארוואס? ווייל עס מאכן נעכטן וועט דער טעם אוועקגיין. וויל מען האבן גלייך, האט מען מתיר געוועזן, נאר מ'איז דאס מתיר געוועזן מיט א שטארקן שינוי. יום טוב אויכעט מיט א שינוי. גוט, אבער מיט איינע ווייניגער. דארטן האט מען מתיר געווען מיט א מיט א מיט א עץ הפרור אויכעט, אפילו א קליינער שינוי. על כל פנים, דער מגן אברהם קריגט אז דער רמב ם מיינט עס נישט. והא ראיה, לאמיר זען יעצט דעם ערשטן שטיקל פון שבלי הלקט. זאגט דער שבלי הלקט וכתב הכי ר' בנימין נטרי רחמנא ופרקי, פארגעסן דער נאמען ראשי תיבות, נהיראי, דאס איז נטרי רחמנא ניין נטרי. היתר שם, דער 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 וצוויי דער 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 ו ו י עפעס אנדער ווארט, okay. נראה לי שמותר לדוך מלח בשבת, די זעלבע זאך אין מלח אויכעט, די ארגינאלע מלח וואס איז איין שטיק, בקתא דסכינא או בשולי הקדירה, דאס איז א שינוי און יעצט איז א שינוי, ס'איז גענוג איינע פון זיי. ער זאגט דאך אוי. קומט דער מגן אברהם און זאגט מען מוז זאגן דער רמב ם זאגט מיינט אויכעט אזוי. פארוואס? אויב דער רמב ם זאגט מיינט צו זאגן מ'דארף האבן דריי שינויים. אין גמרא שטייט בקתא דסכינא שרי. שטייט נישט מ'דארף האבן א טעלער. פון וואנעט נעמט דער רמב ם מ'דארף האבן נאך א שינוי? מוז מען זאגן ער זאגט פונקט ווי דאס איז א שינוי יענץ א שינוי. זאגט דער מגן אברהם. פירוש, או בקערה, דאס דער רמב ם זאגט מיינט ער נישט מען דארף האבן ביידע, שיהא דוכן בשולי הקערה, דהוי שינוי גמור, כן נראה לפירוש הרמב ם, דאם לימר דבעינן תרי שינויים, קשה, דהא בגמרא לא איזכר אלא חד שינוי, דהוי בסכין, דהיינו בסכין. וואס מיינט בשולי הקערה? בשולי הקערה מיינט אז אז פאר דער טעלער קענסט זיך האלטן אינמיטן טעלער, מאך אויפן זייט פון טעלער וואס מער שינוי מ'קען. על כל פנים, לסיכום, איז מיט גרויסע גרויסע שינויים האט מען מתיר געוועזן יוצא מן הכלל ס'זאל זיין א בעסערן טעם, אבער. צו דען קען מען זאגן אז די מלאכה פון טוחן איז אויכעט תלוי אויף די כלים און אויב מ'נוצט נישט די כלים וואס פארוואס? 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 זיי זאגן נאר ווייל ס'איז א שינוי. זאגן זיי אלע ווייל ס'איז א שינוי. און שינוי דרבנן דערפאר פרעגן זיי אלע. איז איז דאס נישט די מיט די די מלאכה פון טוחן וויבאלד מ'נוצט נישט די כלי? פארוואס? איך צוקלאפ וואס איך אפילו איך צושנייד מיט א מעסער אויף קליינע שטיקעלעך איז עס אויכעט טוחן. איז וואס די חילוק? על כל פנים מיט א גרויסן שינוי האט מען מתיר געוועזן. ווי איז אבער אן א שינוי? אן א שינוי האט מען ניט מתיר געוועזן, ס'איז אסור מן התורה. און ס'איז אסור מן התורה קען מען מיינען אז איידער מען זאל עס מאכן גלייך פארן עסן איז דאס נישט קיין מלאכה, מ'האט שוין גערעדט וואס דער רשב א זאגט, ס'איז דרך אכילה. ניין, אז מען צוקלאפט דעם תבלין מיט א מדוך אפילו גלייך פארן עסן העלפט עס נישט, אינגאנצן נישט, ניין, מען דארט נישט מן התורה. דער מעובדא דחול דאס דארף מען אנקומען צו עס איז ניט קיין גידולי קרקע, דא רעדט מען דאך וועגן תבלין, מצד צוויי טעמים איז דאס דאורייתא אסור. וואס איז די צוויי טעמים וואס אסור מדאורייתא? איז לאמיר זען ווייטער דעם המשך פון דעם לשון פון דעם אלטן רבי'ן אין סעיף ז' זאגט ער. ברענגט אראפ די צוויי דעות, ויש אומרים שצריך גם שידוך גם כן בתוך הקערה וכיוצא בזה, אבל לא במכתשת, אף על פי שכותש ביד של סכין, דארף האבן צוויי שינויים, ויש מתירים לכתוש במכתשת, וטוב להחמיר במקום שאפשר. שפעטער נאכדעם קומט נאך א שטיקל וואס מיר האבן שוין גערעדט לעצטן מאל, אז איידער איך צושנייד א תבלין מיט א מעסער אויף קליינע שטיקעלעך, טאר מען נישט אפילו גלייך פארן לאכול לאלתר. פאר נישט קיין דרך אכילה. פארוואס נישט קיין דרך אכילה? ווייל איך עס נישט דעם תבלין, איך לייג עס איין אין יענץ, יענץ הייסט נישט קיין דרך אכילה. דאס איז העלפט נישט קיין דרך אכילה, העלפט נישט קיין צושניידן א תבלין. צווייטנס, איידער דאס איז אין א מדוך אן א שינוי, אפילו ס'זאל זיין אוכל ממש, טאר מען אויכעט נישט מן התורה. פארוואס? וואו זעען מיר דאס? וועלן מיר זען ווי דער אלטער רבי איז דאס מסביר אין סעיף י'. וכל זה בדבר שאינו גידולי קרקע, אבל כל דבר שהוא מגידולי קרקע, אפילו הוא אוכל גמור, יש בו משום טוחן, הואיל ויש במינו טחינה דהיינו בתבואה וקטנית, ולפיכך אסור לחתוך הירק דק דק כדי לאכלו, וגם גרוגרות וחרובים לפני זקנים. און ער זאגט נאכדעם אז אפילו גלייך פארן עסן טאר מען אויכעט נישט, דא איז דאס נישט מותק, גלייך פארן עסן טאר מען דאס אויכעט נישט. פארוואס טאר מען נישט? וויבאלד בשעת מיר האבן שוין גערעדט אז ביי די דין פון בירור, אויב איך מאך עס אין דעם כלי וואס איז געמאכט געווארן אויף דעם, הייסט עס נישט קיין דרך אכילה, במילא טאר מען נישט מן התורה. קומט אויס אז אויב איך קלאפ דעם תבלין אין די מדוך איז דאס צוויי טעמים אסור מן התורה, ערשטנס ווייל ביי תבלין איז ניטא דער היתר פון דרך אכילה, צווייטנס ווייל ביי כלי המיוחד לכך איז נישטא קיין היתר פון דרך אכילה, במילא טאר מען נישט, טאר מען נישט מן התורה, איז דארטן טאר מען נישט מן התורה. קומט ער דערפאר בשעת ער קומט מסביר זיין פארוואס מען טאר נישט צוקלאפן אויף קליינע שטיקלעך די פלייש און די קעז און די אייער. דארטן קען מען נישט זאגן אז ס'איז אסור, ווייל ס'דארף נישט האבן קיין דרך אכילה, ס'איז בכלל נישטא דער איסור. זאגט ער אבער אויב איך טו דאס כדי מיט א כלי המיוחד לכך, איז דאס דומה צו צו קלאפן תבלין אין א מדוך, וואס דאס איז צוויי טעמים וואס דאס איז אסור מן התורה, במילא דערפאר דא איז דאס ענדליך און דאס טאר מען נישט מיט צו דורך דעם דחל. וואס מיינט דאס? האבן מיר פריער גערעדט אז ס'איז פארהאן די ספעציעלע כלי וואס מען צוקלאפט אסאך אייער מיטאמאל, מען צורייבט עס צו אסאך לעכערלעך, איז דאס קען מען נישט טון שבת, מען טאר עס נישט טון אפילו מיד קודם אכילה, ווי ער זאגט אין סעיף ט', אסור לגרור דק דק במרק חרוץ אפילו כדי לאכול מיד, ווייל ס'איז עובדין דחול, ס'איז דרך אכילה, וואס איז דומה לדאס קען מען נישט. די זעלבע זאך איז אויכעט בשעת מ' די פארהאן די הארטע קעז, די גאר הארטע קעז איז שווער שניידן מיט א מעסער, איז פארהאן ספעציעלע peelers אזעלכע וואס מאכט קליינע slices, וויבאלד ס'איז געמאכט געווארן אויף דעם ספעציעל איז דאס דרך אכילה און דומה. די זעלבע זאך איז אויכעט ביי די פלייש, מאכט מען אפטמאל מיט א grinder, מיט א hand grinder, אדער מיט א מרק חרוץ א מסרובקע וואס אזא בלעך וואס האט לעכערלעך, איז וויבאלד ס'איז געמאכט געווארן אויף דעם קען מען דאס נישט טון אפילו פארן עסן, במילא דארטן קען מען מאכן מיט א מעסער אפילו אויף קליינע שטיקעלעך אפילו אין די פרי אויף בייטאג, אבער אויב מען וויל נוצן דעם כלי יעמאלט קען מען בכלל נישט, נישט אין די פרי און נישט בייטאג, אפילו גלייך פארן עסן קען מען דאס זיכער ניט, מען קען עס שניידן, אפילו מען וויל עסן א הארט שטיקל פון די הארטע קעז קען מען דאס שניידן, אבער נאר מיט א רעגולער מעסער, נישט מיט יענעם ספעציעלן peeler. אויב מען שניידט מיט א slicer אזא וואס מאכט גרויסע שטיקער אבער. איך ווייס נישט אבער דאס דער slicer איז דאך געמאכט געווארן אויף שניידן קליינע שטיקער, דער slicer מאכט נישט גרויסע שטיקער, ער מאכט זיי דינינקע. ווייס איך ניט, דאס איז געמאכט געווארן אויף דעם. איך ווייס נישט, איך ווייס נישט. Yes. די גרעיס דארטן איז גראב און גראב פון אלע זייטן, דא איז דאס דין, איך ווייס נישט, קען זיין אז יענץ האט נישט, ס'איז דינע שטיקעלעך, דינע slices. קען זיין אז ניט. קען זיין אז יענץ מעג מען ווייל ס'הייסט נישט קליינע שטיקעלעך, איך ווייס נישט. ס'איז גרויסע שטיקער אבער ס'איז ס'איז דינע. אויב ס'איז כעין לא דורך מכתשת תבלין. Yes. צום ביישפיל, אפשילן אן עפל מיט אזא מין. וועגן אפשילן האט מען שוין האט מען דאכט זיך שוין גערעדט אמאל אז ס'איז נישט גלאטיג, קוקט אויס אז מ'קען נישט, אויבנאויפיג, אבער כ'האב נישט קיין קלארקייט אין דעם ווייל ס'איז פארהאן אין דעם א פלפול, כ'האב דאס דאכט זיך דערמאנט אין איינע מיט אפאר חדשים צוריק. ניין נישט מצד דעם טעם, דער טעם איז צו דאס הייסט בירר צו נישט. צו שעלן שאלאכץ הייסט בירר רעכנט מיט דער פסולת. איך וויל שניידן איך בין חס ושלום ניט ווייל איך וויל. אה, דארטן רעדט זיך בשעת מ'שניידט און שעלט די שאלאכץ צו דאס הייסט בירר אוכל מתוך פסולת, וואס יעמאלט בירר אוכל מתוך פסולת טאר מען נישט נאך א כלי וואס איז מיוחד לכך, אדער דאס איז בכלל נישט קיין בירר, און אין דעם פאראן אין דעם אלטן רעבן א לשון. אייבער מ'זאל זאגן אז שעלן הייסט בירר איז יעמאלט איז דער היתר מצד אכילה, במילא איז טאר מען נישט מיט א כלי הראוי לכך, אבער אויב עס האט בכלל נישט קיין בירר, וויבאלד דאס איז נאך איין זאך און איך עפן דאס אויף, איז יעמאלט איז ארט מיר נישט וואס פאר א כלי דאס איז, און דאס איז תלוי אין דעם, און ס'איז פארהאן א דיון א דיוק אין דעם אלטן רבינ'ס הלכות רב של שבתא, צי דאס האט א דין אזוי צי נישט אזוי, און דאס דערמאנט אים בקיצור אין א פריערדיגע מאל. אבער דארטן ביי די peeler און בורר, אויב מיר וועלן זאגן אז דאס איז מ'טאר נישט ביי א בורר, קען מען נוצן די peeler פאר עפעס וואס איז נישט קיין בורר, אזוי ווי ביי קעז אדער ביי עפעס אנדערש. כ'ווייס נישט, וועגן דעם האט מען גערעדט, איך ווייס נישט, וועגן דעם האט מען דאך גערעדט פריער, זאג איך ווייס נישט.